Heilje Dree Kjennich. Een Heiljedach, waut ekj perseenlich nich doo hoolen, fieren ooda zelebrieren. Eena froacht sikj foaken, wuarom es dee Heiljedach opp dän Kalenda? Na jo, wie Dietsche, wie haben soo väl extra Heiljedoag. Tweeda Heiljedach, dredda Heiljedach. Un soo waut. Wie weeten foaken nich mol, waut wie zelebrieren doonen, nich? Wie weeten bloos, oh, dee Dach es root opp dän Kalenda, nu es daut een Heiljedach. Okay, nu bruck ekj nich schaufen, nu kaun ekj spazieren, nich? Na jo. Wan ekj denkj aun Heilje Dree Kjennich, ekj kaun daut vestonen, daut de Bibel sajcht, daut wieren nich Kjennichs, waut Jesus Jeschenkja jäwen deeden. Daut wieren weise Mana, waut veleicht fa Kjennichs schaufen deeden. Okay? Un see wieren bloos schaftich un bejeistat un froo, daut een Rada wia jekomen. Oba es daut nich, waut wie zelebrieren doonen aul Wienachten, daut een Rada es jebuaren fa ons? Okay? Soo jo, eena wundat sikj foaken met soo väl Heiljedoag, waut doa sent. Ekj wudd sajen, wuarom nich dan noch mea Heiljedoag doabie doonen, okay? Ons fält mea Heiljedoag. Okay, wie haben mol een Heiljedach von, wua Jesus deed Wota to Wien moaken. Dee opp dän Kalenda nopp, nich? Oba na jo, ekj hab jo uk nich de Krauft, om daut aula endren. Daut sent jo dan dee, waut de Kalendasch moaken doonen, nich?